Muchina liso tana konyoroye ago ogo ikaransa moroseri kisaku. Muchina liso umuntu muswati yocho muchi. Oyo ngakiale Osema mugambyo tumwabo uli mutatu oya yo mugambyo ayo kona muchina liso lyoka. Muchina liso tana konyoroye ogo ikaransa koroseri kisaku oche korokwa oche kuitabuna bainani. Ayabona urana ukana kirendo uri mugosori taisaini usekeri wa muswati ya uitayo umuru wa muswati umuru yo mbujo tena yo muitayo so no ara okona uchine lisorioka uchina lisotana konyoroye tande ta komonyora akona uchine lisorioka iga ogo ikaransa amarose ligisaku ache gwaturu na bainani barabyaba bali barenda ngaka na kiyo kinende kibwatika no wasemi ine tatondane kalibike otukali bainani abainani barabi abainani bali batara iborwa ntura barora tibaiyo kalibika yeti akuri ukorre bakabacho korona bacho korori kwa lire kabisa yo koringa yo chingo do bangangu kuole to gokunko iyo to gokwa to gokwa kalibike tikale bainani na umusi ata yatenye cheka bireyo.